Şehrimize hoş geldiniz. Estağfurullah. Sağ olun. Biz Dünyaz Mahallesi. Büyük sıkıntılarımız var. Değil. Benim babam AKP. Hiç sıkıntı yok. Ben CHP'liyim. Ben bu devletin çocuğuyum. Evet. Ben hükümet çocuğu değilim. Evet. Hükümeti kuran Atatürk'tü. Devleti de kuran Atatürk'tü. Şahıs kurmadı bu ülkeyi. Biz hepimiz bu cumhuriyetin evlatlarıyız. 7 günden beri davam yapmıyor. En azından eşlerimiz, çocuklarımız affedersiniz. Beslerini gidecek vakti olsun. Korkudan eve geçemiyoruz. Her yakıt altında. Eşime diyorum git bize ufacık bir şeyler getir bakalım. Sağ olsun yani devletimiz hiç eksik etmiyor. Yemeğimizi, içmeğimizi getiriyorlar. Hayırseverlerden Allah razı olsun. Hayırseverlerden Allah razı olsun. Ama en azından bu bayanların ihtiyaçlarını giderecek yerleri olsun. Başka bir şey istemiyoruz. Ben köy çocuğuyum. Atatürk'ün bir sözü vardı. Köylü şehirlinin ve efendisidir. Yani devletin bana erzak yardımı yapmasa bile ben kendi imkanlarımla, kendi stoklarımla çocuklarıma bakacak yaştayım. Allah'a hamdolsun yani ihtiyacım yok. Ufak tefek olan şeyleri gelip alıyorum. Çocuk beziymiş bilmem neymiş bunlar ideal şeyler. En azından bu ufak olan çocukların, kronik astım olan çocukların buhar ve jeneratör gibi şeyleri versin. 2 günden beri kendi imkanlarımızla nöbet tutuyoruz. Estağfurullah. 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 Allah sizi daim etsin inşallah. Siz var oldukça bu ülke hiç bölünmez. Sağ olun. Eyvallah. Sağ olun. Allah varlığınızı daim etsin. Teşekkür ederim. Psikolog ve sosyal çalışmacı arkadaşlarım, Sayın Başkanım. Oturun. Oturun. O da. Kaç yaşında? 4 yaşında. Evet. Allah bağışlasın. Sağ ol. Merhabalar. Hoş geldiniz başkanım. Merhabalar. Merhaba. Şu an olan genel cerrahi uzmanıyım ben aynı zamanda. İç hastalıkları uzmanımız, enfeksiyon hastalıkları uzmanımız, kadın doğum hastalıkları uzmanımız, çocuk hastalıkları uzmanımız. Yıkanma imkanları daha önceden çok olmadığı için şimdi sağ İzmir Büyükşehir Belediye'mizin kurduğu yerlerle bu giderilecek. Daha çok cilt problemleri, evet, onlarla karşılaşıyoruz. Onun dışında maalesef göçük altında kalarak ilaçlarını kaybeden insanlar, ilaçların ismini bilemeyen insanlar, onlar oluyor. En-nabızlarından onları öğrenmek, temin etmeye çalışıyoruz. Sürekli İzmir'le irtibat halindeyiz. Eksiklerimiz hemen bize ulaştırılıyor, tamamlıyoruz. Burayı küçük bir poliklinik halinde yaptık. Ben bu çocuğu 15 gün önce yoğun bakımdan çıkarttım. Bu çocuğun buhara ihtiyacı var. Elektriğimiz yok. Çocuğun yanında soba yanması gerekiyor. Sobamız yok. Herkes bitlendi. Duş alması gerekiyor. Duş yerimiz yok. Yani nasıl olacak hocam? Biz şaşırdık kaldık. Bizi buradan çıkartacaklarını söylüyorlar. Sonrasında nereye gideceğiz diyoruz. Geçici olarak diyorlar. Sonra ne yapacağız hocam biz? Size yer bulunmadan zaten buradan kimse çıkarmaz. Ondan emin olun. 15 güne burası bize diyorlar evet konteynere yazılırsanız yazılırsınız yoksa dışarıda kalacaksınız. Nasıl olacak? Biz şaşırdık kaldık. Bu çocuk için benim soba yakmam lazım. Yakamıyorum, izin vermiyor. Çocuk sabahlara kadar öksürüyor. Zaten yoğun bakımdan çıkıp samanlardan çıkarttım getirdim yani. Nasıl olacak biz kaldık ve çocukları yıkayamıyoruz. Koktular 15 günden beri. Sen rica etsek bize elektriği... Çamaşır yıkayacağız yıkayamıyoruz. Hiçbir şeyimiz yok yani. Siz söylüyorsunuz, televizyonlar alıyor, bunu yayınlayacaklar, o mahremiyetini ama bizim üstümüze ne düşüyorsa biz elimizden geleni yapacağız. Bir de hocam Tayyip Erdoğan 10 bin lira bir para yatıracağını söylüyor. Bu kime neye yetecek ya? Herkes evi gitmiş, barka gitmiş, milletin cenazede. Para geçmiyor yani. Bizim önemli olan ihtiyaçlarımız var. Hiçbiri karşılanmıyor. Eksiğimiz yok çok şükür ama şu an tek eksiğimiz elektrik ve duş yeri. Allah bağışlasın. Sağ olun hocam, Allah razı olsun. Yani sizden başka bize burada yardım eden yok şu anda. Başkanımız hoş geldi.
Aferin. Aferin. Hadi gençler. Çok teşekkür ederim. Gel gel. Çok sağ olun. Tamam. Çok teşekkürler. Tamam. Buradan efendim.